Kiyatları, sözlükleri hem ingliz dilindän bilgi metodikalarını Britaniyanın temsilcisi Moldovada baaşladı avtonomiyanın üüretim kurumnarına. 400 tipar yardım edeceklär bu dilin uurunda üüredän uzmannara. Üüredicilär nışannadılar, ani zorları bu kiyatlarda vardı, çünkü uşaklar bu dilin ekzamennarını vererlär bakalavra uurunda. Britaniyanın büükelçilii Moldovada hep ölä verer kolaylık üüredicilerä bilgilerini üüsek uura kaldırsınnar maasus kursların yardımınnan. Британское консульство постоянно организовывает Britaniyanın büükelçilii herzaman yardım eder, kursları kurdu. Büün uydu da buluştuk büükelçisinnän. Çok sevindik, ani verdi hem baaşladı okullarımıza bu kiyatları. Методы, новые навыки в процессе обучения. Üüredicilär nışannadılar, ani büük havezlän üürenerlär bu dil predmetini. Eni literaturası taa genişledecek kabledilmiş bilgilerini. Onnar gösterdilär bilgilerini Britaniyanın devlet dilindä söz arası büükelçiylän. У нас очень много учебного материала, и эти учебники станут ещё одним дополнением. Bizä taa kolay olacek artık bu kiyatların yardımınnan üürenmää. Bizim zorluumuz vardı bu uurda, ama şindi, elbetki, mutluyuz. Taa ii kolaylıklar da olaceklar üürenmäk inglizçä okuyarkana. Наши познания и действительно предоставят новые возможности для изучения английского языка. Эти книги принесут пользу не только мне, но и всем учащимся, которые обучаются. Bizim söz sözlüümüz zenginnenecek, yardım verecek diil sade bana, ama hepsi studentlerimizä üürenmää bu dili. Gittikçä dä devletlerä, neredä bu dildä lafederlär, taa ii annayacez, ne söleerlär oradan insannar. Путешествуя в какие-то англоязычные страны, возможно, легко понимать речь англоязычных людей и общаться на этом языке вместе с ними. Stiven Fişer hep ölä dolaştı Komrat kasabasının sekizinci uşak başçasını, tanıştı çok dilli üürenmäk sistemasınnan. Terbiyedicilär hem uşaklar hazırladılar programayı türlü dillerdä. Büükelçi verdi baaşışları uşaklara. İnteraktiv tablasını Velikobritaniyanın büükelçisi verdi Komrat devlet universitetinä, ki geçirsinnär taa ilin ingliz dilinin derslerini. Stiven Fişer nışannadı, ani zamandaş tehnologiyalar yardım edeceklär üürenmää üüsek uurda dilleri. And to donate a little bit more. Sizin universitetiniz meraklandırdı, siz bana deyni ayırı bir auditoriya. Biz savaşêrız yapmaa en ii ne var, ki ilerlesin dilimiz sizdä dä. Sevindirdi hem şükürüm herkezinizä, studentlerä, kim lafeder bizim dilimizdä. In terms of your education and the education of those who went before you. Studentlär lafettilär büükelçiylän ingliz dilindä. Komrat devlet universitetinin rektoru Sergey Zahareya söledi, ani Gagauziyanın tek üüsek üüretim kurumu baalantılarını ilerledecek Britaniya tarafınnan. Техника, которая Biz seftä bölä tehnikayı kablederiz. İi mi, osa da taa ii olacek mı? Belli ki, ani o üüsek uura kaldıracek gençlerin bilgilerini hem, elbetki, saygı duyêrız Britaniya tarafına. Будет иметь очень серьёзное продолжение. Gagauziyanın başkanı şükür etti büükelçiyi Velikobritaniyaylän baalantılar için da belli etti umudunu ilerdeki sözlär hem annaşmalar uurlarında. И меня радует то, что посол такой великой страны Sevinerim, ani bölä büük devletin büükelçisi dikkatlığını çekti bizim avtonomiyamıza. Mutluyum, ani bizim gençlär dä çalışêrlar üürenmää ingliz dilini, bu büük hodulluk bizä deyni. Herbir dil eni dil bizä, herkezimizä eni kolaylıkları da açêr. Потому что каждый язык, для каждого из нас, каждый новый язык — это новая возможность. Baalantılar Velikobritaniya devletinin büükelçiliinnän hem Gagauziyaylan ötää dooru da ilerledileceklär. Anna Altıyeva, Maya Sadoviç, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.